Yo siempre creí que el gimnasio era mi santuario. Un lugar donde el hierro no juzga y el sudor lava los secretos. Hasta que Raúl me besó en el vestuario. Con el eco de las duchas zumbando como un veredicto. Y mi vida en Santander se partió en dos como una barra de acero doblada. Aquel beso no fue un error, fue la grieta que dejó entrar la verdad que tanto había enterrado. Y en ese instante, odié no solo a él, sino a mí mismo por desearlo tanto. El beso de Raúl no fue suave, ni romántico como en esas películas que evito ver en el cine del sardinero. Fue crudo, desesperado, como si estuviera ahogándose en el vapor de las duchas y yo fuera su último aliento. Sus labios chocaron contra los míos con la fuerza de un gancho de derecha. Y por un segundo eterno. Mi cuerpo traicionó mi mente, respondí. Mis manos se clavaron en sus hombros húmedos, oliendo a jabón barato y esfuerzo acumulado. Luego, el pánico me golpeó como un mazazo. Me aparté, jadeando. Y lo miré con ojos que debían haber sido de furia, pero que en realidad gritaban terror. ¿Qué coño haces? Raúl. ¿Estás loco? Mi voz salió ronca. Un susurro que rebotó en las baldosas frías del vestuario del gimnasio municipal de Santander. Raúl se quedó allí, con el pecho subiendo y bajando como un fuelle. El agua goteando de su cabello rubio corto, pegado a la frente en mechones rebeldes. Tenía 32 años. 2 más que yo. Y un cuerpo esculpido por años de remo en la bahía y pesos libres que levantaba como si fueran plumas. Era el tipo de hombre que atraía miradas en las calles empedradas de la pescadería, alto, con ojos verdes que parecían heredados del mar Cantábrico. Y una sonrisa que desarmaba a cualquiera. Especialmente a las camareras del bar del puerto. Pero yo lo conocía de otro modo. Habíamos empezado a entrenar juntos hacía 6 meses. Después de que nos cruzáramos en la sala de pesas una mañana de niebla espesa. «Ey, cántabro. ¿Me das una mano con el banco?», me dijo entonces. Y así nació esa rutina que se convirtió en lo único estable en mi vida caótica. Yo soy Julián. Nacido y criado en este rincón gris del norte de España, donde el viento del mar azota las fachadas modernistas y las familias como la mía se aferran a tradiciones que pesan como anclas. Mi padre, un pescador jubilado que ahora pasa las tardes en el casino de la Magdalena fumando puros y maldiciendo al gobierno, siempre me vio como su heredero, el chico que arreglaría el taller familiar de reparaciones náuticas en el puerto. Mi madre, con sus rosarios y sus guisos de cocido montañés, rezaba por que encontrara una chica decente. De esas que saben cocinar y callar. Ellos no saben nada de mí. Nadie lo sabe. En Santander, ser gay es como llevar una grieta en el casco de un barco, invisible al principio, pero fatal si el mar entra. Raúl era lo opuesto. O eso creía yo. Venía de Madrid, huyendo de un divorcio que mencionaba de pasada, con chistes amargos sobre exes que no entendían el ritmo de la vida. Entrenábamos espalda los lunes, pecho los miércoles, y los viernes nos quedábamos hasta el cierre, charlando de tonterías, del Real Racing que nos robaba el alma cada fin de semana, de las tapas en el Mesón Lisboa, de cómo el verano en la playa del Sardinero convertía la ciudad en un hormiguero de turistas con acentos sureños. Él hablaba de mujeres como si fueran trofeos. Y yo asentía, riendo para no delatar el nudo en mi garganta cada vez que su mano rozaba mi brazo al pasarme la botella de agua. Era seguro. O eso me decía a mí mismo. Un amigo. Nada más. Pero aquel viernes,
Después de una sesión brutal de deadlifts que nos dejó temblando las piernas. El vestuario estaba casi vacío. Solo el zumbido de los fluorescentes y el chorro intermitente de una ducha mal cerrada. Nos desvestimos en silencio. Como siempre. Pero esa noche sus ojos se detuvieron en mí un segundo de más. Julie. ¿Has pensado alguna vez en lo que quieres de verdad?, murmuró mientras se quitaba la camiseta, revelando el tatuaje de una brújula en su pectoral izquierdo, apuntando siempre al norte. Negué con la cabeza, evitando su mirada, y me metí bajo el agua fría para ahogar el calor que subía por mi nuca. Cuando salí, envuelto en una toalla raída, él estaba allí. Demasiado cerca. Y antes de que pudiera reaccionar, su boca estaba sobre la mía. Me limpié la boca con el dorso de la mano, como si pudiera borrar el sabor a sal y menta de su chicle. No vuelvas a hacer eso. Somos amigos. Joder. Amigos. Mi voz era un hilo, pero en mi cabeza resonaba como un trueno. Raúl retrocedió, pálido bajo la luz amarillenta. Y por primera vez vi la grieta en su armadura, el temblor en su mandíbula. Los puños cerrados contra los muslos. Lo siento. Tío. No sé qué me pasó. Es que... Joder. Julie. No eres como los demás. Se giró. Agarró su mochila y salió dando un portazo que hizo vibrar los armarios metálicos. Me quedé solo, desnudo bajo la toalla, con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. ¿Qué coño acababa de pasar? ¿Y por qué? En el fondo, una parte de mí quería que volviera y lo repitiera. Aquella noche no dormí. Mi piso en el barrio de Nueva Montaña era un cuchitril de alquiler, con vistas a los astilleros y el olor a metal oxidado filtrándose por las ventanas. Me tumbé en la cama individual, mirando el techo agrietado. Y reviví el beso una y otra vez. No era solo el acto, era la promesa que llevaba implícita. Raúl. El madrileño extrovertido que coqueteaba con las camareras del Chigi. ¿Gay? ¿O bi? ¿Y yo? Dios. Yo llevaba años enterrando esa parte de mí bajo capas de negación. La primera vez que lo supe fue a los 16. En la playa de Mataleñas. Cuando besé a un chico de Bilbao en una fogata de verano. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Y al día siguiente juré que nunca más. En Santander. La homofobia no grita, susurra. En las tabernas del centro. En las miradas de los tíos del taller. En las bromas de mi padre sobre maricones que no son hombres de verdad. Así que me convertí en el Julián perfecto, mecánico diurno. Ligón de bar nocturno. Con conquistas femeninas inventadas que contaba para encajar. Al amanecer. Con el sol filtrándose perezoso por las persianas. Decidí ignorarlo. Sería como un mal sueño. Iría al gimnasio. Entrenaría solo. Y Raúl entendería el mensaje. Pero cuando llegué esa tarde, con la sudadera empapada por la llovizna cántabra, él ya estaba allí. En la cinta. Corriendo como si huyera de demonios. Nuestras miradas se cruzaron en el espejo, la mía. Acusadora, la suya. Suplicante. No dijimos nada. Terminamos la sesión en un silencio espeso. Y al salir, me alcanzó en el aparcamiento. Julie. Espera. Hablemos. Su voz era baja.
casi inaudible bajo el rugido de los coches en la ronda de Poniente. Negué con la cabeza. No hay nada que decir. Fue un error. Punto. Me subí a mi vieja Seat Ibiza, heredada de mi abuelo, y arranqué sin mirar atrás. Pero en el retrovisor lo vi quedarse allí, bajo la lluvia, con los hombros hundidos como un boxeador noqueado. Los días siguientes fueron un purgatorio. El gimnasio, que antes era mi escape, se convirtió en un campo minado. Cada vez que entraba, buscaba su silueta entre las máquinas, el arqueo de su espalda en las dominadas, el sudor perlando su frente en las sentadillas. Él actuaba normal. O lo intentaba, un saludo seco. Un buen levantamiento murmurado. Pero yo sentía su mirada como un peso en la nuca. Y la mía traicionaba el pulso acelerado. Empecé a llegar tarde. A elegir horarios distintos. Pero Santander es pequeña. Y el gimnasio municipal aún más. Una noche de jueves. Después de un turno doble en el taller donde mi padre me había gritado por un error en un motor Volvo que no era mío. Lo encontré esperándome en la barra de dominadas. No puedo seguir así. Juli. Dime qué quieres que haga. Su tono era de rendición. Pero sus ojos ardían. Bajé de la barra, limpiándome el sudor con la manga. Quiero que actúes como si nada hubiera pasado. Como amigos. Nada más. Él asintió. Lento. Y por un instante creí ver el dolor crudo en su rostro. Como una herida fresca. De acuerdo. Amigos. Pero esa palabra sonó hueca. Como un eco en la bahía vacía. En casa. El silencio de mi piso se volvió opresivo. Mi madre llamó esa semana, invitándome a la cena familiar del domingo, cocido, vino de Rioja y las historias eternas de tíos y primos. Trae a esa chica. Juli. La del supermercado. No seas tan tímido. Reí por teléfono. Pero colgué con el estómago revuelto. ¿Chica? La última vez que intenté eso fue con Laura, una compañera del taller. En una cita desastrosa en el Peña Santa, besos fríos. Conversaciones forzadas. Y yo contando los minutos para huir. No era justo con ella. Ni conmigo. ¿Y ahora? Con Raúl acechando en los bordes de mi mente. Todo se sentía aún más falso. Me masturbé esa noche pensando en él, en sus labios. En el calor de su piel. Y al terminar, el asco me invadió como una ola fría. ¿Quién era yo? ¿El hijo obediente de Santander? ¿O el hombre que anhelaba lo prohibido? La Vica CHA me empezó a filtrarse en todo. En el taller. Mi padre notó mi distracción. ¿Estás como ido, chaval? ¿Problemas con alguna tía? Mentí. Algo sobre el Racing, perdiendo otra vez. Pero por dentro, la presión crecía. Raúl y yo seguíamos entrenando cerca. Un ritual tenso donde cada roce accidental, una toalla compartida. Un spate en el banco, era una descarga eléctrica. Él respetaba los límites. O lo intentaba. Pero sus chistes se volvieron más punzantes. Sus silencios más largos. Una tarde. Mientras hacíamos cardio lado a lado en las elípticas. Murmuró, ¿sabes? En Madrid tenía un amigo como tú. Terminó mal. No pregunté más. No quería saber.
Pero esa noche, solo en mi cama, imaginé su historia, rechazos. Noches de bares oscuros en Chueca. Un divorcio que quizás no era de una mujer. Y me odié por la curiosidad que me quemaba. Las semanas se convirtieron en un baile precario. Como caminar por las aceras resbaladizas de la ría de San Martín en invierno. Raúl y yo orbitábamos el uno al otro en el gimnasio, manteniendo la distancia de un saludo y un asentimiento. Pero el aire entre nosotros estaba cargado. Como antes de una tormenta cántabra. Yo llegaba con auriculares puestos. Música de Vetusta Morla a todo volumen para ahogar sus pasos. Y él fingía concentrarse en su rutina. Pero lo pillaba mirándome en los espejos empañados. Una vez, al pasar por la sala de artes marciales, lo vi practicando boxeo con un saco. Sus puños volando con una rabia que no era para el cuero. Me detuve un segundo. Hipnotizado por el ritmo de su cuerpo. Y él se giró. Jadeante. Nuestras miradas chocaron. Y por un instante, el mundo se redujo a eso, su pecho agitado. Mis manos temblando en los bolsillos. Rompí el contacto primero. Como siempre. Y seguí hacia las pesas libres. Fuera del gym. La vida me apretaba como un tornillo oxidado. El taller familiar era un infierno de rutina, el olor a aceite y salitre. Las manos callosas de mi padre corrigiendo cada error mío con un gruñido. Los clientes impacientes del puerto exigiendo descuentos. Eres blando, Julián. Los hombres de verdad no dudan. Me espetó un día. Mientras desmontábamos un motor de un pesquero viejo. Asentí. Tragándome la bilis. Porque ¿cómo explicarle que mi duda no era debilidad? ¿Sino un abismo? En casa de mis padres. En el barrio de Puerto Chico. Las cenas dominicales se volvieron un suplicio. Mi hermana menor. Marta. De 22 y con novio estable, un banquero de Bilbao. Me pinchaba con inocencia, cuando vas a sentar la cabeza. ¿Hermano? Mamá quiere nietos. Mi madre asentía. Sirviendo más vino. Sus ojos suaves pero insistentes. Y mi padre. Con su puro apagado entre los dientes. Soltaba, encuentra una mujer que te haga hombre. No como esos maricones de la tele que se besan en las series. Reía con ellos. Un sonido falso que me raspaba la garganta. Y cambiaba de tema al Racing o al tiempo. Pero el verdadero veneno era la soledad que se colaba en las grietas. Noches en mi piso. Con la tele parpadeando documentales sobre la costa vasca que no veía. Y el teléfono mudo. Intenté citas en Tinder. Perfiles falsos con fotos de Jimmy Bios genéricas, amante del mar y la buena birra. Conocí a Ana. Una profesora de inglés en el IES María Díaz. En un café del centro. Era guapa. Con risa contagiosa y opiniones sobre política que me hacían pensar. Cenamos en el restaurante Cañadio. Maridando rabas con Alvariño. Y al final de la noche. En su puerta. Me besó. Respondí mecánicamente. Pero mi mente estaba en otro lugar, en el vestuario. En el calor de labios que no eran los suyos. Llámame, dijo ella. Pero no lo hice. ¿Para qué fingir más? El rechazo la hería a ella. Pero a mí me destrozó. Porque confirmaba lo que ya sabía, no era para mujeres. No era para nadie. En realidad. Santander me tenía atrapado en su red de expectativas. Y huir significaba romper todo. Raúl. Mientras tanto,
Se volvía más distante. Pero no ausente. Empezó a llegar con moretones en los nudillos. Excusas vagas sobre una pelea en un bar de los bajos fondos del barrio Gotera. Donde la noche se tiñe de luces rojas y secretos. Yo lo notaba. Pero no preguntaba. Una mañana de sábado. Con la ciudad aún dormida bajo la bruma marina. Nos cruzamos en la entrada del gym. Él llevaba una sudadera holgada que no ocultaba del todo el hematoma en su mejilla. ¿Qué te ha pasado?, solté. Antes de poder contenerme. Él se encogió de hombros. Forzando una sonrisa torcida. Nada. Un idiota en la taberna del obispo. Demasiado Rioja. Pero sus ojos decían otra cosa, culpa. Quizás. O vergüenza. Entrenamos en silencio esa vez. Pero al final. En el vestuario, ese maldito vestuario. Él se acercó mientras nos vestíamos. Juli. ¿Puedo decirte algo? Su voz era un murmullo. Y el corazón se me aceleró. Asentí. Abotonando la camisa con dedos torpes. Lo que pasó. No fue un impulso. Lo he querido desde el primer día. Tú eres. Diferente. ¿Real? Me quedé helado. El peine en la mano a medio camino del cabello. ¿Diferente cómo? Él tragó saliva. Mirando al suelo. Como si pudieras entenderme. Sin juzgar. Quise gritarle que sí. Que lo entendía demasiado bien. Que sus palabras eran un espejo de mi propio infierno. Pero en cambio. Dije, no compliques las cosas. Raúl. Somos colegas. Nada más. Salí de allí con el pecho oprimido. El eco de su de acuerdo, persiguiéndome hasta el coche. La de Nenen crecía como la marea alta en la ría. Empecé a evitar no solo el gym, sino la ciudad entera. Días enteros en el taller. Llegando temprano y yéndome tarde. Durmiendo siestas en el sofá raído de la oficina para no enfrentar la quietud de mi piso. Mi padre lo notó. Por supuesto. Estás raro. Hijo. Como si cargaras un secreto. Su mano en mi hombro era pesada. Paternal. Y por un segundo fantaseé con contárselo todo, el beso. El deseo. La cárcel de mi propia piel. Pero lo descarté. En Santander. Los secretos como el mío no se confiesan, se entierran. Una noche. Solo en el bar del puerto con una caña a medio beber. Vi a un par de tíos besándose en una esquina oscura. Eran discretos. Pero el mundo lo notó, risas ahogadas. Joder. Mira esos, de un grupo de pescadores. Me levanté y salí. El aire salino azotándome la cara como un reproche. ¿Era eso mi futuro? Esconderme en sombras. Esperando el juicio. Raúl reapareció en mi vida de formas sutiles. Como la niebla que se filtra por las rendijas. Un mensaje en WhatsApp, hey. ¿Entrenamos mañana? Echo de menos la rutina. Lo ignoré. Pero al día siguiente lo encontré esperándome con 2 cafés de la panadería La Mallorquina. Toma. Para el frío. Lo acepté. Porque rechazar era admitir algo. Y bebimos en el aparcamiento. Hablando de banalidades, el temporal que azotaba la costa. La nueva temporada de La Casa de Papel que él devoraba en Netflix. Pero bajo las palabras. La corriente subterránea bullía.
Sus rodillas se rozaron bajo la mesa improvisada de capó del coche. Y ninguno se apartó. ¿Sabes? Julie, dijo de pronto, mirando al horizonte donde el mar lamía los acantilados de Cabo Mayor. A veces pienso que esta ciudad nos ahoga. Como si el mar nos recordara que hay algo más grande. Pero no nos deja salir. Asentí. El café que mandóme la lengua. Tal vez deberíamos intentarlo. Salir. Su mirada se clavó en mí. Y por un segundo vi la posibilidad, nosotros. Escapando a Bilbao o a Gijón. Besándonos sin miedo bajo cielos abiertos. Pero el miedo ganó. No. Raúl. No puedo. La presión se acumulaba en capas. Como la sal en las heridas. En el gym. Un incidente menor lo detonó todo. Estábamos en la zona de Free Watts. Y un chaval nuevo, un estudiante de la Uni de Cantabria. Flaco y arrogante, se rió de Raúl por fallar una repetición en el press militar. Venga. Madrileño. ¿Eso es todo? Pareces de esos que prefieren el sofá a las pesas. El tono era juguetón. Pero Raúl se tensó. Sus venas marcándose en los antebrazos. Cállate la boca. Niñato. El chaval no cejó, uy. Qué sensible. ¿O es que te pica algo por otro lado? El vestuario entero se quedó en silencio. Y yo sentí el calor subir a mi cara. Raúl soltó la barra con un clan que resonó como un disparo. Y se lanzó hacia él. Puño en alto. Lo separé a tiempo. Mi cuerpo chocando contra el suyo en una maraña de músculos y rabia. Basta. Joder, grité. Y el chaval huyó murmurando excusas. Raúl se apartó de mí como si quemara. Respirando agitado. Lo siento. No sé qué me pasa. Pero yo sí lo sabía, era la vergüenza. La que nos comía vivos a los dos. Esa noche. En mi piso. El espejo del baño me devolvió un rostro demacrado, ojeras como moretones. Labios agrietados. Me duché con agua hirviendo. Intentando lavar no solo el sudor, sino el deseo que me carcomía. Pensé en Raúl. En su tatuaje de brújula. En cómo apuntaba siempre al norte, hacia la libertad. Quizás. Y me pregunté si yo podría seguirla. Pero el teléfono sonó, mi madre. Con voz temblorosa. Julie. Tu padre está mal. Viene al hospital. Ven. Por favor. El mundo se inclinó. Corrí al Marqués de Valdecilla. Zigzagueando por las calles mojadas de la noche santanderina. Y allí. En la UCI. Mi padre yacía conectado a tubos. Un infarto silencioso que lo había tumbado en el casino. Mi madre lloraba en silencio. Marta abrazándola. Y yo me quedé de pie. Inútil. Con el eco del beso de Raúl resonando como un veredicto. En ese momento, la de Nenen se volvió asfixiante, como podía pensar en mí. En mis secretos. Cuando la familia se desmoronaba. Pero en el fondo. Sabía que era todo lo mismo, límites que nos rompían. Uno a uno. El hospital Valdecilla olía a desinfectante y a mar lejano. Un hedor que se pegaba a la piel como la niebla de la ría. Mi padre estaba estable. Dijeron los médicos, un infarto leve. Estrés acumulado de años fumando y preocupándose por el taller. Pero la sala de espera era un limbo de sillas plásticas y relojes que tic-tacaban como bombas.
Mi madre se aferraba a su rosario, murmurando avemarías entre sollozos ahogados. Mientras Marta paseaba con el teléfono en la mano, llamando a tíos y primos de Torrelavega. Yo me senté en una esquina, las manos entrelazadas hasta que los nudillos blanqueaban. Y por primera vez en días, no pensé en Raúl. Solo en él, mi padre. El pilar inquebrantable de mi infancia. El hombre que me enseñó a soldar cascos de barco y a no llorar nunca. ¿Por qué no me dijiste que estabas cansado? Viejo, susurré al vacío. Pero la culpa era mía. Mi distracción. Mis mentiras. ¿Habían contribuido a esto? Pasamos la noche allí, turnándonos para dormir en catres improvisados. Al amanecer, con el sol tiñendo de rosa los montes de la inmensa, mi padre abrió los ojos. Julián. Croó. Su voz un hilo áspero. Me acerqué, tomando su mano fría. Hijo. El taller. No lo dejes caer. Asentí. Prometiendo todo, más horas. Más esfuerzo. Lo que fuera. Pero en sus ojos vi algo nuevo, vulnerabilidad. Como si la muerte le hubiera quitado la armadura. Mi madre lo besó en la frente. Y salimos al pasillo, donde ella me abrazó por primera vez en años. Gracias por venir. Mi niño. Eres nuestro orgullo. Esas palabras me atravesaron como un arpón. ¿Orgullo? Si supieran. El secreto pesaba ahora como una losa, aplastándome contra el linóleo frío. De vuelta al taller. Todo cambió. Yo asumí el mando, facturas pendientes. Proveedores de Bilbao exigiendo pagos. Clientes del puerto renegociando presupuestos. Llegaba al alba y salía al anochecer. El cuerpo dolorido no solo por el trabajo, sino por la falta de gym. El gimnasio se convirtió en un recuerdo distante. Un lugar que evitaba como a una herida abierta. Raúl me escribió un par de veces, siento lo de tu viejo. Si necesitas hablar. Lo leí. Pero no respondí. ¿Para qué? Nuestra amistad, si es que lo era, era un campo minado. Y yo no tenía fuerzas para desactivarlo. En cambio, me hundí en la rutina, soldar. Lijar. Escuchar las radios locales hablando de tormentas atlánticas. Pero la noche traía los demonios. En mi piso, con el rumor de los trenes de cercanías como banda sonora, revivía el beso en loops interminables. No era solo deseo, era anhelo de liberación. De ser visto sin máscaras. Y el odio hacia mí mismo crecía, por callar. Por fingir. Por dejar que el miedo me convirtiera en un extraño. La VKCH se enraizó más profundo cuando mi padre volvió a casa. Débil pero terco. Instalamos una cama en el salón de Puerto Chico, con vistas al Yacht Club donde él soñaba con navegar de nuevo. Yo me mudé temporalmente allí para ayudar. Durmiendo en el sofá de mi infancia. Oliendo a madera vieja y a recuerdos. Mi madre cocinaba guisos eternos. Y las conversaciones giraban en torno a la salud. Al futuro del taller. ¿A cuándo te cases? Juli. Una tarde. Mientras pelaba patatas en la cocina. Ella soltó, hay una chica en la parroquia. Hija de los del astillero. Buen partido. Sonreí. Asintiendo. Pero el cuchillo se me clavó en el dedo. Un corte superficial que sangró como mi alma. ¿Y si no quiero eso?
Mamá, pregunté. Suave. Ella se giró. Confusa. Pero hijo. ¿Qué más quieres? Somos una familia normal. Normal. Esa palabra era un puñetazo. Esa noche. Solo en el balcón con una cerveza. Miré las luces del faro de Cabo Mayor parpadeando en la distancia. Y lloré por primera vez en años. Lágrimas saladas como el mar. Por el hombre que no podía ser. Raúl irrumpió de nuevo sin aviso. Como una ola rompiendo en la playa de El Sardinero. Fue un sábado por la mañana. Con mi padre durmiendo la siesta y mi madre en misa. Oí el timbre. Y allí estaba él. Con una bolsa de la frutería del Mercado de la Esperanza, naranjas. Manzanas. Un ramo de margaritas silvestres que parecían fuera de lugar en sus manos callosas. Traje esto para tu viejo. Pensé que le animaría. Lo dejé pasar. El corazón en la garganta. Y nos sentamos en la cocina como extraños. Hablamos del tiempo. Del Racing que había empatado en casa contra el Eibar, un partido que ninguno vio. Pero sus ojos no mentían, estaba allí por mí. Juli. Pareces un fantasma. ¿Cómo estás? Su preocupación era genuina. Y por un segundo. Quise derrumbarme, contarle del hospital. De las noches en vela. Del secreto que me asfixiaba. En cambio. Dije, sobreviviendo. ¿Tú? ¿Sigues boxeando sacos? El río. Bajo. Y el sonido me calentó por dentro. Sí. Y pensando demasiado. En ti. El aire se espesó. Como antes de una galerna. Me levanté para hacer café. Pero él me siguió. Demasiado cerca en el espacio reducido de la cocina. Su mano rozó mi espalda al pasar. Un toque accidental que no lo era. Y el calor se extendió como fuego griego. Raúl. No. Mi voz salió ahogada. Pero él no retrocedió. Dime que no sientes lo mismo. Y me voy. Dime que ese beso no te quitó el sueño. Lo miré. El vapor del hervidor subiendo entre nosotros como humo de un incendio. Quise mentir. Pero las palabras se atoraron. Esto nos destruirá. Mi familia. Santander. No entienden. Él dio un paso. Su aliento cálido en mi mejilla. Entonces vámonos. A Madrid. A donde sea. No tienes que ser su versión de ti. Sus labios rozaron los míos. No un beso. Sino una promesa. Y por un instante. Cedí, mis dedos en su nuca. El mundo disolviéndose en el sabor de él. Pero el timbre sonó, mi madre. De vuelta de misa. Nos separamos como ladrones. Él recogiendo la bolsa con manos temblorosas. Yo abriendo la puerta con la sonrisa falsa de siempre. Raúl. ¿Un amigo del gym?, preguntó ella. Encantada. Y charlaron de banalidades mientras yo lavaba tazas. El corazón desbocado. Cuando se fue. Con un cuídate. Juli, que sonó a adiós. El vacío me golpeó. Esa noche. Mi padre me llamó desde la cama, ese chico parece bueno. Tráelo más. Ironía cruel. Dormí poco. Soñando con escapes imposibles, nosotros dos en un barco saliendo del puerto. El viento llevando nuestras mentiras al horizonte.
La de Nen alcanzó su punto álgido en una cena familiar. Tíos de Reynosa. Primos de los Corrales. Todos alrededor de la mesa con vino y besugo a la plancha. Mi padre, aún pálido, presidía como un rey debilitado, contando anécdotas del puerto. El tema viró a mí, ¿y tú? ¿Julián? ¿Alguna novia en el horizonte? Risas. Palmadas en la espalda. Mentí sobre una de Bilbao. Y el alivio en sus caras fue un cuchillo. Pero Marta, siempre intuitiva, me miró raro. Después, en la cocina lavando platos, me susurró, no pareces feliz. Hermano. ¿Qué pasa de verdad? Quise contarle. Pero el miedo me paralizó. Nada. Cansancio. Ella no insistió. Pero su abrazo fue el primero genuino en meses. Días después. En el taller. El teléfono vibró, Raúl. Necesito verte. Por favor. Acepté. Contra todo sentido. Y nos encontramos en la playa de Mataleñas al atardecer. Donde todo empezó para mí años atrás. El mar rugía. Olas rompiendo contra las rocas como mi pulso. Él estaba sentado en la arena. Con una botella de sidra asturiana a medio beber. No puedo más. Juli. Fingir me está matando. Su voz quebró. Y contó todo, el divorcio no era de una mujer, sino de un armario que lo asfixiaba. En Madrid. Había vivido a medias. Saliendo de noche a Malasaña. Pero aterrizando en Santander por un trabajo en una empresa de renovables que lo prometía normalidad. Pensé que aquí podría empezar de cero. Contigo. Lágrimas surcaban su rostro. Y yo. Por primera vez. No huí. Me senté a su lado. El frío de la arena calando los pantalones. Yo también finjo. Cada día. Nuestras manos se encontraron. Entrelazadas en la penumbra. Y el mundo se aquietó. Pero el miedo acechaba, ¿cuánto tiempo antes de que explotara? El crepúsculo en Mataleñas se tiñó de púrpura. El sol hundiéndose tras los acantilados como un veredicto final. Raúl y yo nos quedamos allí. Manos unidas en la arena húmeda. El rugido del Cantábrico ahogando los latidos de mi corazón. No nos besamos no esa noche. Pero el silencio entre nosotros era más íntimo que cualquier caricia, un pacto tácito. Frágil como una concha marina. No sé cómo parar esto. Murmuré. Mirando las olas arrastrar algas como secretos varados. Él apretó mi mano. Su pulgar trazando círculos en mi piel. No pares. Solo. Déjalo ser. Caminamos de vuelta al coche en la penumbra. Hombros rozándose. Y por primera vez en meses. Respiré sin el peso de la máscara. Pero Santander no perdona vulnerabilidades, la ciudad. Con sus faros parpadeantes y sus tabernas llenas de ojos curiosos. Ya olfateaba la grieta. Los días siguientes fueron un torbellino disfrazado de calma. En el taller. Mi padre mejoraba, caminaba con bastón por el muelle. Supervisando reparaciones con su ojo de halcón. Y yo me movía como un autómata. Facturando y soldando para no pensar. Pero Raúl se colaba en todo, un mensaje matutino con un meme del Racing. Una foto de su desayuno en el bar central, tortilla y café con leche. Invitaciones sutiles a tomar algo después del curro. Acepté una. ¿Una cerveza rápida en la mulata?
Un antro de jazz en el centro donde la luz tenue ocultaba pecados. Nos sentamos en una mesa del fondo, con el humo de cigarrillos ilegales flotando como niebla. Y hablamos de verdad por primera vez. Él de su infancia en Vallecas. Peleas callejeras y un padre que lo llamaba princesita por su sensibilidad, yo de mis veranos en la caravana de Liencres. Robando besos a chicos de paso que desaparecían con el otoño. Somos supervivientes. Juli, dijo, chocando su caña contra la mía. ¿Pero hasta cuándo? No respondí. Pero su rodilla contra la mía bajo la mesa fue respuesta suficiente. La ilusión duró poco. El turning point llegó como un golpe bajo. En el lugar que menos esperaba, mi propia casa. Era un jueves de finales de octubre. Con el viento azotando las persianas como un presagio. Mi padre había insistido en una cena para celebrar su vuelta al taller, invitando a los tíos del puerto y a Raúl, ese buen chaval del gym. Yo protesté en vano, mi madre ya había comprado el vino y el queso picón. Raúl llegó puntual, con una botella de Chacoli vasco y esa sonrisa que desarmaba. Pero bajo la superficie, la tensión bullía. La cena transcurrió en risas y anécdotas, mi padre contando de tormentas pasadas. Los tíos brindando por los hombres de mar. Raúl encajaba perfecto, contando chistes madrileños que arrancaban carcajadas. Pero sus ojos buscaban los míos cada pocos minutos. Un código silencioso que me ponía la piel de gallina. Después de los postres, quesada y orujo, nos quedamos los dos en la cocina, lavando platos mientras los mayores fumaban en el balcón. El roce de su codo contra mi costado era eléctrico. Y cuando mi madre entró a por más vasos, nos separamos como imanes repelentes. Pero el destino o el diablo tenía otros planes. Mi primo Luis, un bocazas de 30 años que trabajaba en la aduana, había bebido demasiado. En el salón, con voces elevadas por el orujo, soltó: oye, Raúl, ¿tú sales con tías o qué? Pareces de esos que van a Chueca los fains. Risas nerviosas. Pero Raúl palideció, su tenedor tintineando contra el plato. ¿Qué va, tío? Cada uno con lo suyo. Luis no cejó. Ebrio y cruel, nah. En Madrid todos son un poco maricones. ¿No? Juli, cuéntale. Que tú lo sabes de primera mano. El silencio cayó como una red. Mi padre giró la cabeza. Cejas fruncidas. ¿Qué has dicho? Luis balbuceó una excusa. Pero el daño estaba hecho. Los ojos de todos, mi madre. Pálida, Marta. Alerta, mi padre. Furioso, se clavaron en mí. ¿Juli? ¿De qué coño habla este idiota? El mundo se ralentizó. Sentí la sangre drenarse de mi rostro. El sudor frío perlando mi espalda. Raúl intentó intervenir: es una broma. Nada más. Pero mi padre lo cortó: tú cállate. Madrileño. Juli, explícate. Mi voz salió como grava: no es nada. Papá. Luis está borracho. Pero él no compró. Se levantó, tambaleante aún por el infarto. Y me miró como si fuera un extraño. No me mientas. Hijo. ¿Es verdad lo que dice? ¿Eres uno de esos? La palabra colgaba en el aire. Venenosa. Mi madre ahogó un sollozo, tapándose la boca. Marta murmuró: papá. ¿Basta?
Pero el daño era irreversible. Raúl se levantó, murmurando un «me voy», y salió dando un portazo que resonó como un trueno. Me quedé allí, clavado a la silla, mientras la familia se deshacía en preguntas y acusaciones. Mi padre, rojo de ira, Dios mío. ¡Qué vergüenza! En mi casa. Mi madre llorando, ¿por qué no nos dijiste? ¿Juli? Podríamos haberlo arreglado. Arreglado. Como si fuera un motor roto. Intenté explicar el beso. El miedo. El amor que sentía por Raúl. Pero las palabras se ahogaban en lágrimas. Lo siento. Repetí. Como un mantre roto. Lo siento tanto. Mi padre se fue a la cama dando un portazo. Mi madre se encerró en el baño. Y Marta me abrazó. Susurrando, lo superaremos. Hermano. Pero tienes que ser tú. Salí a la calle. La noche fría de Santander envolviéndome como un sudario. Y caminé sin rumbo hacia la ría, donde las luces de los barcos parpadeaban como ojos acusadores. El dolor fue visceral. Como si me hubieran arrancado las entrañas. Lloré en un banco del Parque de la Magdalena. Sollozos que sacudían mi cuerpo como espasmos. El mar testigo indiferente. ¿Cómo había llegado a esto? ¿El secreto? Que tanto protegí. Había explotado como una mina. Dejando ruinas. Pensé en Raúl. En su rostro al salir. En la culpa que cargaría por ser el catalizador. Saqué el teléfono. Dedos temblando. Y le escribí, se ha jodido todo. Lo saben. Su respuesta llegó inmediata, estoy en mi piso. Ven. Corrí. Zigzagueando por las calles empedradas del centro. El viento salobre azotándome las lágrimas. Su apartamento en el barrio de Alto Miramar era un ático modesto. Con vistas al faro y muebles IKEA que olían a nuevo. Me abrió en vaqueros y camiseta. Ojos rojos. Y sin palabras me atrajo a su pecho. Allí. En su sofá. Con la ciudad durmiendo abajo. Nos besamos por fin sin miedo. Fue lento. Exploratorio. Sus labios sabiendo a sidra y sal. Mis manos en su espalda trazando la curva de sus músculos. No fue sexo, no esa noche. Sino consuelo, cuerpos entrelazados contra el vacío. Lo siento. Murmuró contra mi cuello. Yo te arrastré a esto. Negué con la cabeza. Besándolo de nuevo. No. Tú me salvaste. Hablamos hasta el alba, de miedos compartidos. De sueños postergados. Él quería volver a Madrid. Abrir un gym propio en Malasaña, ¿yo? No sabía. Pero por primera vez. Imaginaba un futuro sin cadenas. Dormimos abrazados. El sol naciente filtrándose por las cortinas. Pero el idilio duró poco. Mi teléfono vibró, mi madre. Vuelve a casa. Hablemos. El camino de regreso fue un vía crucis. En el piso familiar. Mi padre estaba en la cocina. Solo. Con una taza de café frío. Me miró. Ojeroso. Siéntate. Hijo. ¿Hablamos o lo intentamos? El de su juventud. De un tío gay que se suicidó en los 60 por la vergüenza familiar, yo de mi dolor. De cómo el amor por Raúl no era elección. Sino verdad. No hubo abrazos. Ni perdón inmediato.
Pero algo cedió. Te quiero. Julie. Aunque no lo entienda. Mi madre se unió después. Con ojos hinchados. Y Marta me dio como un puente. No fue reconciliación, fue tregua. Pero el secreto estaba expuesto. Y con él. Las heridas sangrantes. Días después. El taller se convirtió en un campo de minas. Clientes cuchicheando, ¿es verdad lo del hijo de Manolo? Pobre. Con lo macho que parecía. Mi padre los callaba con gruñidos. Pero el peso lo minaba. Yo evité el gym. Pero Raúl vino a buscarme una tarde. ¿En el muelle? Con el sol poniente tiñendo el agua de oro. No podemos escondernos. Julie. Vamos juntos. Asentí. Y esa noche volvimos al municipal. De la mano en el aparcamiento, un gesto pequeño. Pero revolucionario. Las miradas quemaban. Susurros como serpientes. Pero caminamos erguidos. Hombros al hombro. El beso en el vestuario era pasado, ahora. Éramos presentes. Pero el dolor no se va de golpe. Noches de insomnio. Donde el rechazo de mi padre resonaba como un eco, días de ira contenida. Deseando gritar al mundo. Raúl me anclaba, cenas en su piso. Paseos por el Palacio de la Magdalena. Besos robados en el coche. Somos más fuertes. Decía. Pero en el fondo. El turning point me había dejado roto, la familia fracturada. La ciudad juzgando. Yo expuesto como un barco varado. Y aún faltaba lo peor. La tregua familiar se resquebrajó como hielo fino bajo el peso de la realidad. Mi padre volvió al taller a medias. Supervisando desde una silla plegable. Pero sus silencios eran más elocuentes que cualquier grito, miradas evasivas cuando yo hablaba. Un buen trabajo murmurado que sonaba a obligación. Mi madre cocinaba con manos temblorosas. Rezando más que nunca. Y sus abrazos eran breves. Como si temiera contagiarse de mi pecado. Marta era el único faro, me llevaba cafés al taller. Escuchaba mis desahogos sin juzgar. Y una noche me confesó, siempre lo supe. Julie. Y te quiero igual. Sus palabras fueron un bálsamo. Pero el hogar que una vez fue refugio ahora era un laberinto de minas emocionales. Salí de allí pronto. Volviendo a mi piso en Nueva Montaña. Pero el vacío me siguió como una sombra. Raúl y yo navegamos aguas turbulentas. Nuestras noches se volvieron rituales, cenas improvisadas en su ático, paella de mariscos de El Machichaco. Vino de ladeo. Cava. Seguidas de sexo que era mitad pasión. Mitad catarsis. Su cuerpo era mi mapa, la curva de su cadera. El vello rubio en su pecho. El tatuaje de brújula que besaba como un talismán. Dirígete al norte. Siempre. Murmuraba él. Y yo lo hacía. Perdiéndome en él hasta que el mundo exterior se disolvía. Pero el día traía la crudeza. En el gym. Las miradas se multiplicaban, el chaval del incidente anterior susurrando a sus amigos. Una mujer mayor frunciendo el ceño en las duchas mixtas. Maricones. Hoy una vez. Siseado en la zona de cardio. Raúl quiso confrontar. Pero lo detuve, déjalos. No vale la pena. Pero por dentro. Cada dardo envenenado se clavaba más hondo. Recordándome que Santander no era Madrid, aquí. El progreso era lento. Como la marea subiendo en la bahía. El clímax se gestó en una tormenta perfecta de eventos.
Era mediados de noviembre. Con Galernas azotando la costa y el Racing descendido otra vez, dejando la ciudad en un luto colectivo. Mi padre tuvo una recaída menor de estrés, dijeron. Y el taller se tambaleó, un cliente grande. Armadores de Bilbao. Canceló un contrato por rumores sobre la estabilidad familiar. Él me lo echó en cara esa tarde. En la oficina polvorienta, esto es por ti. Julián. Tú. Forma de ser. Nos estás hundiendo. Sus palabras fueron un puñetazo al plexo solar. No soy un problema. Papá. Soy tu hijo, grité. Y por primera vez. No callé. Te quiero. Pero no puedo fingir más. Raúl es parte de mí. Si no lo aceptas. No me conoces. Él se quedó mudo. El rostro ceniciento. Y salí dando un portazo. El eco resonando en el muelle como un adiós. Corriendo bajo la lluvia torrencial. Llegué al piso de Raúl empapado. Temblando no solo de frío. Él me abrió. Alarmado. Y me envolvió en una toalla mientras yo sollozaba la historia. Ya está. Juli. Es el fin de la farsa. Pero no lo era. Esa noche. Mi teléfono explotó, mensajes de mi madre suplicando volver a casa. De Marta mediando. De tíos lejanos con emojis de oración. Y luego. La llamada de mi padre. Voz quebrada, hijo. No te vayas. Hablemos como hombres. Dudé. Pero Raúl me apretó la mano, ve. Di lo que sientes. Yo estaré aquí. Conduje de vuelta al hogar en Puerto Chico. Las limpiadoras luchando contra el aguacero. El corazón en la garganta. La confrontación fue en el salón. Con la tele apagada y el reloj marcando medianoche. Mi familia al completo, padre en su sillón. Madre en el sofá retorciendo un pañuelo. Marta de pie como centinela. Entré chorreando. Pero nadie se movió para secarme. Habla. Julián. Dijo mi padre. Ojos hundidos. Y lo hice. Hablé de todo, el primer beso a los 16. Los años fingiendo en bares y citas fallidas. El terror de decepcionarlos. Os quiero. Pero no puedo ser quien no soy. Raúl no es un capricho, es mi verdad. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el golpeteo de la lluvia en las ventanas. Mi madre sollozó, ¿por qué Dios nos manda esto? Mi padre se levantó. Lento. Y por un segundo temí lo peor. Pero en vez de golpear, me abrazó el torpe. Rígido. Pero real. No lo entiendo. Hijo. Pero eres mi sangre. No te pierdo por esto. Lágrimas mezcladas con lluvia corrieron por mi rostro. Marta se unió. Un abrazo grupal que era frágil pero verdadero. No fue eufórico, fue crudo. Doloroso. Como extraer una astilla profunda. Pero en ese momento. Dije lo que nunca había dicho, gracias por intentarlo. Salí de allí al amanecer. Exhausto pero liviano. Y conduje directo a Raúl. Él dormía. Pero se despertó con mi beso. Sonriendo somnoliento. Se acabó el silencio. Le dije. Y hicimos el amor con la luz gris del alba filtrándose. Cuerpos entrelazados como raíces.
Pero el clímax no termina en besos, trae réplicas. Días después. El taller perdió otro cliente, un pescador viejo que no trabajaba con desviados. ¿Y mi padre? ¿En privado? Admitió, me duele. Julie. Pero pelearé por ti. Mi madre empezó terapia en la parroquia. Un paso diminuto hacia la comprensión. Y Raúl y yo. Públicos ahora. Enfrentamos la ciudad, manos dadas en el mercado de la esperanza. Besos castos en el parque de mesones. Las miradas dolían. Pero las ignorábamos. Construyendo nuestro espacio. No todo fue victoria. Una noche. En la taberna del obispo. Un borracho nos escupió maricones de mierda. Y Raúl. Con puños cerrados. Casi responde. Lo detuve, no. Somos más que su odio. Pero el veneno se filtraba, dudas sobre el futuro. Miedos a que mi familia recayera. La presión de normalizar algo que aún sangraba. En el gym. Entrenábamos con armadura. Pero el hierro ya no era escape, era afirmación. Levantábamos pesas como si alzáramos nuestras verdades. Sudor mezclándose con orgullo. El clímax culminó en una fiesta navideña improvisada en casa de Raúl, solo nosotros. Luces colgadas en el balcón. Cordero asado y villancicos de Joaquín Sabina. Invité a mi familia. Y vinieron de mi padre con un regalo torpe. Una navaja grabada para mi hijo. No hubo discursos, solo presencia. Cuando mi padre y Raúl charlaron de fútbol en la cocina. Vi el milagro, límites respetados. No borrados. Esa noche. En la cama. Con el mar susurrando abajo. Le susurré a Raúl, lo hicimos. El río. Besándome la sien. No acabó. Empezó. La Navidad en Santander siempre ha sido un asalto sensorial, luces titilando en las calles del centro como estrellas caídas. El olor a castañas asadas en la plaza porticada. El bullicio de mercados navideños donde los niños piden figuritas para el Belén. Pero aquel año. Para mí. Fue un renacer envuelto en espinas. La cena en casa de Raúl se extendió hasta la madrugada. Con risas forzadas al principio, mi padre pinchando la carne con desconfianza. Mi madre bendiciendo la mesa con manos temblorosas. Pero evolucionando a algo genuino, anécdotas del puerto. Marta contando chismes de la uni. Raúl sirviendo vino con su encanto madrileño. Cuando mi padre levantó la copa por la familia. Sea como sea. El nudo en mi garganta se deshizo. No era perdón total, era aceptación tentativa. Como un barco probando aguas calmadas después de la tormenta. Los días post-navideños trajeron la resaca emocional. El taller se estabilizó, mi padre recontratando con astilleros de Gijón. Yo asumiendo más responsabilidad sin resentimientos. Pero las cicatrices latían. Mi madre me regaló un libro de poesía de Gloria Fuertes. Para que sepas que el amor es amor. Y en sus páginas subrayadas encontré su lucha silenciosa. Mi padre y yo empezamos rituales nuevos, mañanas de café en el bar del muelle. Hablando no de secretos. Sino de sueños postergados, él de navegar a las Azores. Yo de quizás estudiar diseño náutico en Bilbao. No mencionábamos a Raúl directamente, era un elefante en la habitación que íbamos domesticando. Con Raúl. El Uka o Trao fue una danza de curación y costos. Volvimos al gym como pareja declarada, entrenos conjuntos. Toallas compartidas sin pudor. Besos rápidos en el aparcamiento que ignoraban las miradas. Pero no todo fue idílico. Él tuvo noches oscuras.
recordando su divorcio no de una mujer, sino de un novio que lo dejó por no ser lo suficientemente macho. Y yo lo consolaba, trazando su brújula con dedos que prometían norte fijo. Perdimos amigos, el grupo del gym se dividió. Algunos apoyando con palmadas. Otros gosteando con excusas. Y la ciudad, siempre chismosa, nos etiquetó, los dos del municipal. Ya sabes. Pero ganamos aliados inesperados, el entrenador jefe. Un cincuentón con bigote de marinero. Que nos dijo, amor es amor. Tíos, levantaos más pesado y espacios nuevos, un bar queer en Torrelavega, donde bailamos por primera vez sin miedo. Luces estroboscópicas borrando las sombras. El precio fue alto. Como todo en la vida cantábrica, olas que arrastran y devuelven cambiado. Mi padre pagó con insomnio. Confesando una vez, me aterra el que dirán en el puerto. Pero más me aterra perderte. Él, el hombre de hierro, se volvió maleable. Asistiendo a una charla de diversidad en el ayuntamiento, por ti. ¿Hijo? Mi madre encontró consuelo en una vecina viuda que tenía un hijo igual. Y juntas tejían redes de apoyo. Raúl y yo pagamos con vulnerabilidad, discusiones tontas que escalaban a miedos profundos y si te cansas de esconderte. Resueltas en camas revueltas y promesas susurradas. No éramos héroes, éramos humanos. Lamiendo heridas mientras construíamos. La primavera trajo brotes verdes. En abril. Con las azaleas floreciendo en el jardín de Pereda. Raúl y yo hicimos nuestro primer viaje, a San Sebastián. 3 días de pinchos y paseos por la Concha. Durmiendo en un hostal con vistas al mar. Allí, bajo un cielo vasco caprichoso, le propuse, vámonos a Madrid. Tú y yo. Un gym propio. Una vida sin límites. Él dudó. Besándome la palma, Santander es tu raíz. No te arranquemos. Regresamos fortalecidos. Y en el taller. Colgué una foto nuestra, brazos al hombro en mataleñas en la pared. Un desafío silencioso. El verano llegó con su calor pegajoso. Y con él. La normalidad tentativa. Entrenábamos al amanecer. Cuando el gym era un templo vacío, cenábamos en el mesón del mar con mi familia. Conversaciones fluidas salpicadas de silencios cómodos. Mi padre incluso invitó a Raúl a pescar en la ría una mañana torpe de cañas y cervezas. Pero con risas al final. No todo estaba resuelto, aún había tíos que no hablaban. Noches en que el rechazo ajeno me pinchaba. Dudas sobre hijos o futuro. Pero el chalán era real, límites respetados. No impuestos. La historia no acaba en finales felices, en Santander. Las olas vuelven siempre. Pero un atardecer de agosto. En la playa del Sardinero con Raúl a mi lado, arena caliente bajo los pies. Mar lamiendo nuestros tobillos. Miré el horizonte y supe, habíamos sobrevivido. Él entrelazó sus dedos con los míos. El sol tiñendo su rostro de oro. ¿Vale la pena?, preguntó. Eco de nuestras primeras charlas. Sonreí. Besándolo salado. Cada ola. Y en ese beso. Simple como el mar. Encontré la respuesta, sí. ¿Valía? No por el drama, sino por la verdad que emergió de sus ruinas. ¿Quién dice que los límites no se expanden con el amor? En el norte, donde el viento no perdona, aprendimos a navegar.